Labarik 60 mak sei halo operasaun husi médiku espesialista husi Austrália iha Hospital Nasionál. Labarik hamutuk 60 mak sei halo operasaun husi médiku espesialista husi Austrália ho problema hanesan problema ho sistema dijestivu, bubuk iha husar-matan ka infesaun iha husar-matan, isin-kulit mosu iha ánus ka sentidu nafatin, soe bee ki'ik la tuir nia dalan, no konstipasaun krónika ka kabun-bubu. Médiku espesialista sirurjia pediatria sei halo operasaun ba pasiente foun no tuan husi bebé to'o idade 14 iha Hospital Nasionál. Iha lista ne'ebé mak iha mais ou menus 114 pasiente iha ona. Depois ita mós halo avizu ba iha média, ba iha website sira. Ita hanoin katak mais ou menus 200 ou 300 tal pasiente mak ohin sei mai konsulta iha ohin loron. Husi lista ne'ebé ke iha, ne'e mais ou menus 114 pasiente, husi ne'e mais ou menus 60 pessoas mak sei halo operasaun. Diretór Sirurjia Pediátrika Austrália hateten, sira mai vizita fila fali hodi haree pasiente sira ne'ebé antes ne'e hetan ona tratamentu, no mós pasiente foun sira ne'ebé mak mai rejistu atu konsulta, nune'e sira bele hetan tratamentu espesífiku. My team and myself were seeing a lot of the children that we've treated over the last 2 years. Ekipa sirurjia pediatria ida-ne'e, sira agora daudaun vizita ne'e ba dala tolu nian. Sira mai ne'e haree pasiente ne'ebé uluk sira haree tiha ona, no mós iha oportunidade haree tuir pasiente foun. Sira servisu hamutuk ho ita-nia Hospital Nasionál Guido Valadares ne'e, hodi durante semana rua nia laran halo tratamentu ba labarik sira ne'ebé moris mai ho kondisaun iha malformation, ne'e hanesan sira termus médiku nian, ne'ebé sira sirurjia, sira ekipa ida-ne'e sei ajuda halo tratamentu ba labarik sira-ne'e, hodi hadi'a fila fali sira-nia kondisaun ne'e di'ak fila fali. That so many people in East Timor do a lot of work to prepare for these visits, and we're very, very grateful. Inan husi pasiente Alívio Pereira, tinan 8, ne'ebé hetan mós problema ho sistema dijestivu hateten, durante ne'e nia oan soe bee boot la tuir nia dalan, no médiku sira halo operasaun dahuluk iha tinan 2015, hodi bele soe bee boot ho di'ak, maibé soe bee boot husi sorin. Iha tinan 2024, halo tan operasaun husi médiku espesialista husi Austrália, no daudaun ne'e nia oan soe bee boot tuir nia dalan ona. Hanesan soe bee boot ne'e husi sorin de'it. Depois to'o be hanesan ami fila bá fila mai, mai operasi hanesan entupidu fila fali, ami operasi fila fali. Dehan hein doutór espesialista dehan labarik ne'e sei nurak liu, entaun hanesan lai maka depois boot uitoan lai maka ami foin hanesan taka fila fali. Entaun foin daudaun 2024, bulan Fevereiru ne'e mak foin hanesan be taka tiha fila fali. Agora mai ne'e ami atu check up de'it, ne'e normál tiha, ne'e agora normál, ne'e soe bee ki'ik bee boot normál hotu tiha ona. Tuir oráriu iha loron aban to'o loron 11 fulan Abríl, sei halo operasaun ba labarik sira ne'ebé mak Hospital Nasionál rejista ona. Ekipa médiku husi Austrália ne'e hamutuk na'in-haat, kompostu husi médiku sirurjia ba labarik na'in ida, médiku anestesiolojista ida, no enfermeira na'in rua. Tito Silva, Azinha Lola, GMN.